Ilitum kachinghon nai Karbi Cultural Society Hamren aro amei aphu Terang Asangho kehai. Lapen Karbi Anglong arat ilitum kachinghon nai, ning kachethenei, pini dak alohi sarpo kachehangkong Ronghang Rongbong Rong Arak Rong Karbi Recho akehai. Hai. Tang ke isi khei arat di, lammet ke khei achethe, pen kachingrum helo, khei ale. Lasi pini abang kadokave aphan neli chorong tu, then nanglitum festival abang ilitum kedamtang, non an abang thomkep ra isi lo, ta laso aphrang ta ilitum Karbi Riso Nimso Rong Aje talon ponbom. Sa pining abang, asap akeprek chet abang theklonglo, isi abang akeme do, je prai ajutang atum abang pining abang ke methang apindeng support chepang-e cheparlap pensi alir along nangpidunlo. So nangkasi ke bang bilang kone, ilitum abutin ta bor-i nangji, matha nangji, nangli neli, ilitum mathathe te, labangso ajutang kaprek akhei atum nangmatha pi jadi. Lasi pini dak Hamren ahavar along tame ahin hin ta jutang, po jutang pi alunsi po alunsi pi atum nangtum keduk kesung alam ta dobok tahai. Tame ilitum tame dak Tirikam Reception Committee along do-an atum tame kethek an anam nangpi dak kong ba ilitum tame nangklem pi nangdam pi bomlo. Sitame dak kele dobok tahai. Sitame jutang labang nangli neli kadokave ajutang kena. Halabangsi nanglitum abang putin aning along ta chipi pon nangji. Ni dak abang ke kemane atung jang, ronjang, anjang, nijang, lalu ajutang pelo. Jutang abang ke Karbi ajutang pelo apotsi kesung keboi do-an tame nangtum ningding ningdon pen ansi methang ajutang lo pu kevang kelang apor tame nangtum ardi pi pon nangji. Sonta pini neli tame rat amei pidodet pen lote dak kaprek kaprek asai nanglitum aphan, ove kimi atum aphan kapanong pidolo, dak lun kan mani doji, dak sitame jumesen thekser thekser alunse po alunse pi atum aphan nelitum nanghang pilo, dak nanglitum aphan labangso alun tame arjudun chot lapu ke lenjan nangji. Kove hemtang tame ilitum theklong. Banghini kre-isi pen lote culture abang ke avepin. Anuttin tame choi abang chehek si ekdom an akaprek kela thak titi. Lasi pini veke dak Dika Mahajon kemani alangli vangbomlo. Lapen alo kok sarpi kehai nang doji. Lasi alanglitum along abang chiri dosi ni. Lasi haladak tame kethurmi ove atum dak alanglitum ako film ahin, lam arjan ahin, nanglitum kosonsi kacheparjan doji ma, pilun doji ma, kekan doji, alanglitum ako nelitum ring dun nangpo. Lunse po atum aphan nelitum chohanglo, alanglitum alunse, alanglitum kasonse, alangtum kelun ate-ot, alangtum keningje ate-ot, hala hoito nelitum ove kimi atum ring dun nangpo. Lun arju chot, lam arju chot, pen amat nelitum thang neli chipi de pote kevangji abang nelitum ajutang abang ke kaphere neli si dokok. Athe Karbi Riso Nimso ni Rong Aje abang ke achiklo jan abang, arni abang le kipi pon longle kali, kan sek si nelitum iphoi si chetong chot. Halaso ke chetong ta chiklo jan bak do nang ta itum budi. Nini ni thom vet apor. Labangso along nelitum son ingkoi son thomkep si kachepathe. Lasi nelitum tame nelitum thekponlonglo. Ong oi lo lo long ke kachepathe ove kimi atum ke nelitum apharing an ke. Alun abang ke bang nangpacharlo, nanglunlo, arta chepekom longlo. Sitame hadak abang krai nelitum kethurmi ove atum abang ke kachepathe aphai abang kan ara songsan dokok. Lason alongsi nanglipom pote mo isi nelitum abang oi alun ta lun abang bajadi. Sonta khang mo sera kehir. Sonta khang Karbi Cultural Society Central Committee pen kethik pon ajai mek mepik rong kim alun. Karbi akhei arat atum rong chokimi mate rong men thekvek nangpo abang ke abangphutin kesar atum ta ningje. Sitame rong kim alun kelun jaja abang abang tame ilitum ove kimi atum ko-an ma kethek ni aphai ke-ong la-an ong-e. Lasi don marli atum ilitum a-culture abang non apor abang ke kaphere memeng nang si do. Lasi kethurmi ave atum, especially ilitum young generation atum abang, ilitum lahoi alun kemo, alam kemo, thekpon nangji. Ilitum choro ren he, Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang pen dak ilitum MLA abarim EM Lord art and culture kedobom ahut Karbi Traditional Music School kangpupon asai sitame klemlo. Hala ajak ilitum neli pu ni han anat abangke charli charli an tame a school si ingpudetlo. Halatum abangke charli charli bomlo. Non hala pu anatthu abangke ingdang pon bomle. Ta ilitum lapu anatthu abangke aphai pang bom bom. Bom oi lu ilitum ta non abangke neli han masi asapso ilitum ta penang papang chen. Hala pu anat abangke parnisi malom het ta neli ta chetongdun isi hedi ame. Halatum abangke lun barim, kan barim abangke, o hedi me atum si kedun. Laso a music school kangpu pen isi ove kimi atum aphan kethedung abar saidon ata, athe ilitum ajutang, ajubat, lun, lam, ansose akimi ma kethurmi ave atum charlidun longlo. Lasi non tame nangtum ahin ahin pen kevang lunsepo lunsepi tame, patumi patumi dinghet tame theklonglo, nanglitum tame kekan kelun kachepate dak thek sel sel do, neli ta nangkehanglo nanglitum kekan, lun kimi pen kekan, la ta langmesenlo, rinong chingki ta langmesenlo. Sitame kevang jilang ta pining kan isi kan ma. Kilo nang pon eh? Rong aje nangdunlo. Kilo nang pon eh? Hoton, Beleng. Beleng. Jo, hoton non si nang. Terus. Langmepik, pining, ekdom ning arong. Aning kan banget teng pining langme muchot ni? Pining langme, mai long, monit ta ongpik. Oh, ta, ta. Ilitum chepaklang pon bomlo. Lason thakthaksi pini ilitum aluhi sarpo amang kachehang ilitum a-Karbi Recho. Ilitum ke khei kangthim benak, recho do kethe do. Habe do hareng do, kaprek kaprek kan jepekpik. Lasi apirthe ta hondun pamening. Kali pulote ilitum abangke, mornisi abangke, van ma kapaphrang dunji paphrang dunji jadi. Lasi kethurmi ave atum sitame, neli arnisi pen tame aphong aphong chuning pon do, je jutang jubat amei ahut abangke un-an pen abangke araki ahormu kirim, ma araki ke jo kechut det saidelo, sitame ang ang kele abang klemkledet nangji, athe dak ke nangli neli pining ve laso alun kan malin ne punoi, rat amei ne pine pinoi nangli neli ilitum le alon pipe te kaprek akhei atum ke dak komane Saikia, Das, Borua atum ke alon apin. Nangli jongsi dak ha tok pen a unit pen bang hadak choi dam cheplok dun nangkan na ret kosa nangro bang lavelo nangpu bang lavelo mo aphi ilitum ajutang jubat abangsi Karbi akhei atum ajutang jubat lapuson dinghak ma pu bang bijin dati. Lasi bangphutin along sitame nanglitum kadokave ta matha theklo pen matha charli nangpo thekthek nangtum ta. Athe labangso alun kan ma riso rinso rong aje labang arnivang lagi kipon thekji kali, ningkan isi pen ephong anchot. Lasi dak nanglitum kaprek kaprek pini ilitum akaprek alam lang pambar lam pon pini kaprek Hindi a-film a-Bollywood ma Karbi a-film atum a-actor actress atum alanglitum abang sitame ajahak atum abang ke thek atum an ke bang dak pensi asu asu ahem ave chokimi lo. Nangli jongsi kamatha mesen, nangli ningding et kacharli theksen pote lun kan lam ma kacheparjan pen ta ilitum isu isu ma edon erap ilitum a-family chepangreng abar sadu. Sitame la ningkan isi pen festival along kan unpin pen hen hala punat market anat damlendet pen abangke ilitum jelit ajutang ma ilitum a-Bollywood ilitum hala dak along abang a-chance kelongdun ikom ke dadi. Lasi dak abangke ilitum klem ilitum de abangphutin lake ning chirot krut pen kabor-i abang doni. Hala kabor-i along abangsi arnam ta nangcherap unji. Athe ilitum kadokave tame methang jutang ajubat anim arukom lo nangli neli ilitum klem rapet angdi si angdon si si ilitum a-culture abang papaphrang nangpo. Dak ilitum ni o bomoi lun kananglok, lun sampung lu, lun chethak puji ilitum ke ongpik Karbi atum ke rich culture. Sitame a-culture abang ilitum kedamtang ove atum ke akesar atum apor nang ke bang nangklem bom bang bomsi pini thomkep ra siang deng Karbi Riso Nimso Rong Aje along nangli neli ilitum chetong longlo. Kedamtang ove atum jongsi nangklem pi pameme koson de pini ilitum dak lun ta lun longle, lam ta lam chethan longle, hori dun amei ta a-market ta avedet. Seta pini aphrang pen bang nangklem pi bomlo, pini lun kan lam chethan longlo. Ke bomoi lun chepatelo, nimso kerong chepatelo, banjar kan longlo, chong din longlo, chong dam, chongso kachingnang, moheta, moheta ilitum thek longlo labang ke. Alanglitum keklem barin teman choro re ne. Lason akhasi, non abang ilitum kethurmi ave atum ta abangphutin tame ning cherot kur pen ilitum ajutang ansose kapangchoji, rongso rongbon along same ilitum anim arokom ansose kapangchoji abangphutin ta pini thomkep si angdeng along pen ning chipi pon nangpo, ma klem ponpo, ma klem pon bek nangpo, ma si neli choningri ponsi non ephong labangso rat amei kelong neli thithini than pensi bangphutin aphan me kardom pilo lapen halapu parai Barijun Araki Kretnong Lang atum aphan neli kardom pilo, nanglitum same pini dak thomkep si angdeng along organ nangdun nang lapen ahin ahin pen kevang ajutang po ajutang pi alanglitum abang ke lun kethek, lam kethek, kekan kethek alanglitum aphansi kardom pilo lapen ning oi pon nanglelo, thomkep si angdeng nanglitum kadokave sung pechet pechet unit aterang do tahai, konane nelitum ta kethekthe kelele do pechet pechet tahai, sitame don marli atum jutang ke kadokave ilitum ajutang rap pen apot media seroi pen kevangji an sitame ilitum klem pon thurap pen nang, dam pon thurap pen, ansose jutang pangtang pon nangpo. Seme deng pen kadokave aphan ta ning angsam akardom pen dome thakme, kadokave aphan ta kardom.